Kasumpay han pagsalin-urog han International Earth Day, an DepEd Catbalogan City Division ha pangunguna ni Schools Division Superintendent Dr. Marilyn B. Shaw in nagdumara hin tree planting activity kanina han aga, Abril 28, 2021, ha Barangay San Vicente hini nga syudad. Partikularmente ha lote nga may kahaluagon nga maabot 10 ektarya, kon diin nahimumutang an Catbalogan City Agro-Industrial School. 500 ka seedlings hin Bima bamboo o kawayan tikang ha opisina han Department of Agriculture an igintanom ha mao nga eskwelahan komo agricultural school. Ha rason nga ini in ginlalauman nga maghahatag hin dako nga bulig diri la ha pagpakaupay han kalibungan, kundi ini in makakahatag liwat hin dako nga bulig ha aspeto han panginabuhi han katawhan. Sumala kan Assistant Schools Division Superintendent Dr. Roberto N. Mangaliman, ini nga Bima bamboo in maupay nga klase hin kawayan nga pwede magamit ha paghimo hin mga furnitures ngan iba pa nga mga kagaramitan. So, actually, ini nga, ano, Bima bamboo, as explained by the officials of Department of Agriculture, maupay hiya nga, ano, nga klase hin kawayan nga pwede magamit hin, ano, mga furniture, mga lingkuran. Kay iba hiya nga klase. Tupiya ila niya buho, then matibay talaga hiya nga suited para pag-ayad hin mga iba-iba nga decorative na furniture, bamboo furniture. Igindugang pa ni Dr. Mangaliman, tungod kay an eskwelahan in usa nga junior ngan senior agro-industrial school nga nag-specialized hin agriculture, an nasabi nga tree planting activity in usa nga maupay nga proyekto between DepEd ngan han Department of Agriculture. Tungod para ha iya, nakikita niya an dako nga maibubulig hini ha mga estudyante han nasabi nga eskwelahan. A good project between DepEd and Department of Agriculture because makikita naton nga may-ada talaga ini future, no? So, kung tagan naton hin value, isuportahan naton an eskwelahan, maipadayon ini. So, 5 to 10 years from now, sigurado man ako nga magkakaada hin maupay nga result, no? Matitrain an aton mga kabataan on how to plant. They can acquire skill, and later on, magkakaada liwat hira hin skill in producing mga furnitures, no? Decorative nga pwede magamit sa mga panimalay. So, talaga ma-income hira, ma-earn hira. Tapos mababaro talaga hira. Magkakaada hin value, paano gud talaga nga may kwarta ha agriculture. Nanawagan naman hi Dr. Archimedes N. Fabiliar, Principal 2 han Catbalogan City Agro-Industrial School, ha mga batan-on nga molupyo han Catbalogan nga mag-enroll ha nasabi nga eskwelahan. Kabataan han Catbalogan City, so gin-aghat kamo namon nga mag-enroll ha Catbalogan City Agro-Industrial School. So may-ada kami course nga Animal Production and Agri-Crop Production NC2. And we produce students nga all passers of NC2, National Certificate Level 2. Okay. So, yana, kay medyo may-ada pandemic, so di gud kita nakag-report totally eskwelahan. Pero it amon kabataan dinhi is free board and lodging. Wow. Pero nga free board and lodging, libre pagkaon, school supplies, uniform, and didi hira ma-stay. Provided hira ngatanan han local government unit han Catbalogan. For sure na iton kabataan ha Sicais, in terms of agriculture, diri hira mabi-behind. Because of the help of LGU, the DepEd officials, an amon superintendent, amon assistant superintendent. Natuo liwat hi Dr. Flor Dolorso, TLE supervisor, nga pinaagi hini nga ginpananom nga Bima bamboo, makakabulig ini han livelihood para ha mga molupyo han Catbalogan. Kay na-expect kami nga nalaom kami nga with this bamboo, makakadugang ini han livelihood han aton Catbaloganon, naton kabataan. Kay imagine, kadali la, 3 to 5 years, pwede na hiya magamit. Amo ini an klase hin Bima bamboo nga guti la an buho. Tas pwede hiya magin substitute han aton mga kakahuyan, an mga kamagong, an aton iba-iba pa nga mga kahoy nga magtig-a. Magrig-on pa, ma'am, ano? Magrig-on nga mga kahoy nga tikang ha guba. So, pwede niya mga banuyo, pwede hiya kabalyo, amo ini an substitute kay bawal naman kita han pagpinanguha han mga iba-iba nga mga kahoy ha kagugub-an. So, ini hiya, pwede hiya magin substitute. Yan, iton mga Kabalikat Civicom gihap Catbalogan ngan augmented iton aton mga Kabalikat Civicom Yabong dihira. Para hiton pagsuporta hini nga tree planting activity nga ginhihimo hiton DepEd Catbalogan City Division.